Olemekezeka munabwera kuno ku wali kula milandu makamaka imene nkhani zokhuza za malonda ndi makhoti makamaka makampani mungafotokozepo kuti muona zotani mutabwera kuno mu chinyumba chimene chimepata kale pano sizikugwira ntchito. Khoti imeneyi zambiri zatha pafupi 98%, changosala ni pang'ono 2%. Leti tinabwera kuno kuti tikambirane koma sitamalizani kuti kumana ndi onse okhuzidwa kuti khoti imeneyi iyambe kugwira ntchito. Pali milandu yambiri imene yangokhala imene sikuzengedwa kuti khoti sikugwira ntchito, ndiye nzonena kuti ntchito iyambike mu khoti iyi. Sibwino kuti anthu azingokhala kudikira milandu yawo kuti khoti sikugwira ntchito. Komanso ndipemphe amalawi kuti tikapasula ntchito tiziyang'ana kuti kodi ntchito iyi kufunika kwake ndikotani, kodi ngati sitikupanga zoyenerera tikuvulaza malawi bwanji. Kuganiza kuti tikanachita bwino chifukwa zimene ndauna zimene tikudziwa pa za khoti iyi tikanakhala tasegula kalekale, koma basi munthu wina ukatola judiciary ena okhudzidwa amene mukumana nawo ya onse amene ali okhuzidwa ndi kuti nyumba iyi iyambe kugwira ntchito, khoti iyambe kugwira ntchito, ndi kumana nawo onse kumudi Sunday zonse tikagwirizana ochoka kumene koko khoti iyi iyambe kugwira ntchito. Tithokoza kwambiri sa. Thank you. Kabano mwena nyumba imene khoti imene kwenikweni mavuto ake agona pati komanso kubwera kwa vice president wakupatsana chimbizo chotani kuti zinthu zibwera mchimake.
ntchito yayikulu tingatona kuti mwina 98% ya ntchito imene inatha. Kwatsala ndikungolumikiza magetsi. Escom anabweretsa mphamvu inafika pa transformer, komano a contractor electrical afunika ilowetse mphamvu nyumbamo kuti zida zomwense timagwiritsa ntchito popanga record ma court proceedings ndi kukhala ndi magetsi komanso kuyendetsa makepi mwambamo zonse zikufunika magetsi. Ndiye yangotsala 2% kuti imalizike ntchitoyo, komano panali zinthu zina zokhudzana ma contract pakati pa contractor wamkulu amene anapatsidwa ntchito ya SR Nicholas ndi anthu ena amene akugwira ntchito. Ndiye panali kusamvetsesana pakati pa iwo Department of Buildings, komanso chifukwa choti sitingathe kumulipira munthu ndalama ya boma pamene palibe contract. Ndiye chifukwa cha mavuto amenewo olemekezeka Vice President anena kuti tikomane anthu tonse amungulu kunyumba kwawo kumudi kuti nkhani zimenezi zikonzedwe, chifukwa ifeyo ngati court panopo tilibe malo ngati akomesha court. Timapanga rent ku Mpingo House koma kumene kuja anatithamangitsa chifukwa kuti aini akewo ali ndi china chochita ndi building yawo. Ndiye pakali pano ngati majaji tilibe maofesi kumene ngatogwira ntchito. Pene tukamba pano kunoko ndi wiki yoyamba imene tayamba kugwira ntchito chaka chino, koma ngati jaji wamkulu amene magawa ma court case akafika ndi masamoni okwana 20 amene singathe kuagawira anthu chifukwa choti apatse masamoniwo, koma anthu ngati alibe maofesi ogwirira ntchito, ngati anthu alibe ma courtroom oti akaonere akakomane ndi anthu ndikovuta ntchito ikayende. Ndiye kusakhala ndi malo oti tingathe kugwirira ntchito kutanthauza kuti ntchito yathu ngati court akomesha ata